Hepsini aldım abi. Ama kadar buradayız. Sen ne yaptın ama iki dakikada? Çabuk pes et. Erkan'ın davulması kapat bakayım. Azıcık böyle alayım mı? At abi. Bunu inşallah mı koyuyorsun? Yok. İçeride müsaade. Bir tanesini mi çal? Hepsini çal. Tamam o zaman bir tanesini çalmışa koyacağız. Doğru değil mi? Çalınmamış olan mı sadece? Aldım sadece vereyim orada. Çalınmamış vereyim. Buna daha güzel olur. Bak içine gir. Vay vay. Alın çikesleri. Çek. Evet, tamam abi, tamam vereceğim. Bir porsiyon, duydum abi. Duydum. İkinci göz açma kafasını. İkinci göz aç. Tamam, öyle mi? İyi, iyi geçsin. Bir yarım vardı burada. Pilav üstü bir mi? Bir abi bir hepsi bir tane bir pilav var. Var. Helal.
var ya, repliklerini bilmiyorlar ki. Öyle saldım sayıda Allah kahretsin. Böyle gidiyor işte. Tamam. Tamam. Ya birkaç kişi ver de şu ağzı kanadayı verelim bari ya. Oran mümkün var. Birkaç kişi sıradan önünde birkaç kişi ver ki burada laf etmesinler. Şu 4. Bir tane yerim. Abi tamam. 2. Şu 4. Ver şunları. Yarım abi. Yarım değil mi? Tamam, 25 yeniyorsun abi. Bekir Bey. Evet. Geç. Yarıma porsiyon, pideye porsiyon. Arzu abla. İyi bak kendine. İlgilemedim, kusura bakma. Öpüyorum. Sağ olasın. Görüşürüz, kendine iyi bak. Abi sana yarım. Şu 15'lik dürümü de verin. Pideye porsiyon, yarıma porsiyon, mama pide. Abi burada veriyorum. Dürüm verir misin? Yine çeşitli. 15'lik dürüm burada. Hem söylüyorsun hem konuşuyorsun. 15'lik yap diyor. Evet, 3 tane. Ya 15'lik ver abi, ne olacak? Bir dürüm. Başlıyoruz. İyi görünmüyor.
Tabak aymalı bir saniye. İki ay kadar ben Ferdi'de görmedim kardeşim. Geldim. Tabii daha. Paket mi? Şöyle 2 porsiyon tuzlu olsa bu aynısı zaten. Buyurun. Kolay Bey. Küçük bir tane. Şöyle alabilirsiniz. Böyle 2 lira. Kolay gelsin abi. Sağ ol yengem. Nasılsın? İlaç getirdim varsa. Ben iyileştim biraz. Toparladım. Ben dedim sana. Teşekkürler. Tarçın alalım. Tarçın. Acilet gelsin buraya. Çıkıyor abi şimdi. Nazmi. Hadi koş. Ha limon da getir. Abi et gelsin önce. Lavaş yaptım abi. Yaptıktan sonra söyledim o bana. Ya Mustafa tek başına karıştırmıyor ya.
Abi hoş geldin. Ekmek kaç gerekiyor? Mutfağı mı? 1 dakika. Kendini çıkaracağım. 5 dakikada yapacağım. Emre. Şu Veli dayının gevremiş ekmeği tamam. Bu da şefim. O Veli dayının gevremiş olan. Ekmek var senin. Ne kadar ben ödeyeyim burada? Bir ekmek özel. Merhaba hocam. Abi 2 kahve servis.